Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tov Ziouv njaaux yie mbuo haih saau ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Tov bun yie hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, yie aengx haih ziangh duqv ndongc haaix nyei lauh. Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc jiex ndongc haaix siemv, Ziouv bun yie ziangh nyei hnoi nangv jienv mingh. Hnangv daauh nzunc jiex nor, ziangh fai daaih gaeqv yietv diemv qiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Weic zuqc ih zanc nyei nyutc za'gengh orqv haic. Mbuo yiem seix zaangc mbuo nyei maengc jiex sienx hnangv biangh nor. Yie mbuo maiv nduqc diuc ziangh maengc maaih lauh oix jiex. Yie mbuo maiv hiuv duqv jangx hnoi nyei sic. Ih hnoi dongh yie mbuo maaih nyei jiex maaih nyei jauv, bun yie mbuo maaih cong-mengh longc duqv horpc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo hiuv hnangv haaix saau ganh hnoi-nyieqc, mbuo hnangv haaix longc maaih zengc nyei ziangh hoc. Weic hiuv duqv gorngv maengc maaih nyei ziangh hoc zoux jienv njiec, maaih dungx buangh maengc, maaih dungx buangh ziangh hoc. Ziangh hoc jaaix jiex liuz mbuo maiv haih duqv zuangx. Mbuo nyei ziangh maengc za'gengh jiex siec hnangv dongh linh nor. Saau ganh nyei hnoi-nyieqc mbuo nyei ziangh maengc za'gengh nangh, beic taux yietc liuz yiem nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ziangh hoc jaaix caux jienv, mbuo kungx maaih ih zanc caux ih hnoi hnangv. Maiv maaih mienh haih nyei sic. Ziangh ih hnoi hnangv mbuo nyei nqa'haav laaic wuov norm hnoi. Doqc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaiv jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnamv weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh nzauh beiv fuqv, yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov, Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc gouv ba'gi yungh ziouc goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih zaux hoc nqaang Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liouh nziaamv nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing-nzengc hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzaaux nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz linc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi. Laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. Zengc njiec nyei maengc yie oix longc fu-sux Giduc. Zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx. Zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh yietc liuz ceng, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Ziouv Yesu aac, yie baamz zuiz dorngc meih, kungx zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Ziouv, meih za'gengh dingc zuiz. Tov Ziouv hnyouv ndaauv maiv dungx gaengh mienh. Tov Ziouv sortv guangc nzengc yie nyei zuiz, fiou nzengc yie nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie domh zuiz-mienh, zoux hnyouv ndaauv bun qangx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, duqv siang ziangh maengc. Yiem Ziouv Yesu Giduc zoux maaih cing-nzengc, zoux waaic wuov deix mienh, maiv dungx ceng ganh zoux nyei orqv sic. Zoux zuiz nyei mienh maiv dungx ki Tin-Hungh, maiv dungx mangc piex Ziouv nyei zien leiz. Zoux orqv sic gorngv benx kuv nyei sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv hmuangx benx njang, gorngv njang benx hmuangx. Tiuv im benx gaamh, tiuv gaamh benx im. Naaiv nyungc zoux orqv zoux zuiz nyei mienh, gengh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Yie cuotv seix daaih, yie benx domh zuiz-mienh. Yie zieqv duqv yie ganh zoux nyei zuiz. Yie zoux nyei zuiz dorngc cing-nzengc nyei Ziouv. Yie nyiemv buangh yie zoux nyei orqv sic. Tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun yie, Ziouv se ziepc zuoqv nyei. Giduc guangc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh nyei nziaamv fiou mbuo cing-nzengc daaih, laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh zuiz-mienh, korv-lienh yie domh zuiz-mienh. Ziouv jiu bun yie nyei leiz yie duqv zipv daaih, yie yaac aengx jiu bun meih mbuo. Dongh Ziouv Yesu ninh zuqc maaiz wuom-muoz, ninh ziouc zorqv norm njuov maengx goix daaih. Ninh gorngv naaiv, yie nyei sin zuqc daic weic meih mbuo. Meih mbuo zuqc hnangv naaic zoux weic jangx yie. Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih gorngv, naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc nyanc fai hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc zoux weic jangx taux yie, yaac bun cing-nziouv daic liuz aengx nangh daaih, hnangv naaiv zoux taux ninh aengx nzuonx daaih. Weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc ziouc liepc nyei njuov, yaac la'guaih longc ziouc liepc nyei zaanv hopv, ninh Ziouv, baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv mouc laanh oix zuqc za'gengh ndaangc cingx daaih nyanc njuov hopv zaangc. Haaix dauh nyanc fai hopv zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh yaac hopv bun ninh zuqc dingc zuiz. Weic naaiv maaih deix butv-baengc aengx maaih deix daic se gorngv mbuo za'gengh ndaangc, Ziouv maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zoux cing-nzengc yiem zoux zuiz nyei lungh ndiev. Sienx Yesu mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc yiem zoux zuiz nyei lungh ndiev. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Cong-Mengh Sou 16 zaang da'nyeic yiemc. Hnangv nor mbuo buatc taux maaih buo kang Ging-Sou hnangv yie loc gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zingh laaix daaih nor mbuo gunv mangc jienv gu'nguaaic, yie doqc mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Mbuo mangc mv buatc deix koi mbuo Ging-Sou daaih mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou duqv nyei. Mbuo mv haih doqc wuov deix oc, mbuo muangx jienv Tin-Hungh nyei waac duqv mi'aqv. Koi mbuo norm daaih muangx doz hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 15 yiemc mingh taux 16 yiemc. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Haaix dauh heuc mbuo daaih oc? Tin-Hungh heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac oix zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie se cing-nzengc nyei. Naaiv mbuo buatc taux Liwe Sou 20 zaang da'luoqc yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang da'faam yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv. Ninh oix meih mbuo zoux cing-nzengc simv nqoi hienx nyei sic. Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor longc cing-nzengc nyei, mbuo buatc lorqc, taaih nyei za'eix gunv ganh nyei sin, maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux hnangv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nor. Ninh gorngv taux gorngv mouz laanh mienh mbuo zuqc goux jienv ganh cing-nzengc nyei jauv. Cong-Mengh Sou 16 zaang da'nyeic yiemc. Mienh zoux nyei yietc zungv ziux ganh nyei m'zing mangc se cing-nzengc nyei, mv baac Ziouv zaah mangc hnyouv. Cing-nzengc naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei sic hnangv. Cing-nzengc naaic mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv zoux cing-nzengc. Maaih camv nyei mbuo nyei sin, mbuo nyei buoz, mbuo nyei m'zing, mbuo nyei zaux mv zoux, mv baac mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Hnangv nor mbuo mangc gaax Tin-Hungh ninh mangc taux mbuo nyei hnyouv hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Liuz mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou. Ziouv aah, meih se cing-nzengc. Meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Ziouv. Sienx Ziouv nyei mienh hnangv meih nyei waac gorngv nor oix zuqc zoux cing-nzengc. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu nyei nziaamv zuqc liouc cuotv weic nzaaux yie mbuo nyei zuiz, fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zoux cing-nzengc yiem zoux zuiz nyei lungh ndiev, bun yie mbuo haih bangc yaac bun Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ganh maiv maaih banh zeic, maiv maaih za'eix haih zoux cing-nzengc. Cuotv liuz Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong tong taux meih nyei waac Ging-Sou yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv tengx yie mbuo bungx hnyouv meih laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Tov tengx yie mbuo ei dongh meih hatc nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Tengx yie mbuo a'hneiv zipv zien leiz yiem naaiv Ging-Sou. Tengx yie mbuo muangx meih donv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Tengx yie mbuo maaih orn-lorqc yiem meih orn nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv meih nyei Ging-Sou douc douc gengh maaih lamh longc, Zaangc Diex, weic tengx yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Tov meih bun yie mbuo, Zaangc Diex, haih koi yie mbuo hnyouv gaengh daaih zipv meih nyei waac. Tov meih bun meih nyei bou douc zaqc Ging-Sou, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo a'hneiv nyei zipv Ziouv nyei waac hnangv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv, haih hnamv Ziouv, haih ei Ziouv nyei za'eix zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei doz ih ndorm yiem naaiv, Zaangc Diex. Mv gunv ninh mbuo zueiz jienv naaiv duqv haiz nyei fai yiem go nyei dorngx ninh mbuo haiz yiem jaa-sic, tov Singx Lingh dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv. Mv daan gorngv bieqc taux ninh mbuo hnyouv hnangv, bun ninh mbuo haih zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac. Mv gunv, Zaangc Diex, maaih camv nyei, Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc, Yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc seix yie mbuo nyei maengc, seix yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih ginv zoux cing-nzengc yiem zoux zuiz nyei nyungc zeiv, weic zuqc yie mbuo haih zoux dang zoux nzauv yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc oc, Yo^han ninh hnangv nor gorngv, Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Hnangv nor nor, Bide ninh gorngv yiem Da'yietv Bide Sou 1 zaang 15 yiemc gorngv, Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo oix zuqc hnangv ninh nor zoux cing-nzengc. Sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Bide gorngv, Tin-Hungh cing-nzengc, meih mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Se gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih nyei mienh, duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh, fai gorngv duqv sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc ziangh ei mbuo sienx nyei. Tin-Hungh nyei mienh oc, se mv zeiz beih zaangc zoux cing-nzengc hnangv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh mangc hnyouv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc nyei mienh. Kungx Tin-Hungh nyei nziaamv oc haih nzaaux nzengc mv cing-nzengc nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo duqv Tin-Hungh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Sienx liuz Yesu mingh wuov douc oc, se gorngv mbuo haaix zanc mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc nyiemc zuiz, zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zuqc mv haih baamz jienv zuiz mingh wuov douc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Yiem mbuo sienx liuz Yesu oc, haaix zanc mbuo zoux mv cing-nzengc, haaix zanc mbuo zoux mv cing-nzengc fai mbuo zoux dorngc Tin-Hungh naaic, mv yienc mbuo benx ninh nyei mienh. Mv yienc mbuo benx ninh nyei mienh, mv baac yienc mbuo caux ninh jiu tong nyei sic. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh zuqc mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mv yienc gorngv mbuo caux ninh benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mv baac yienc mbuo hnangv naaiv caux ninh caux jiu tong. Naaiv jienv gorngv hnangv mbuo nyei fu'jueiv yiem mbuo biauv zong nor, ninh mbuo mv muangx waac, zoux ziex nyungc nyei. Mbuo gorngv nyei waac ninh mbuo doix-dekc, baamz zuiz, zoux waaic, zoux baaic mbuo, zoux ziex nyungc nyei. Naaic mv yienc gorngv ninh mbuo benx mbuo nyei fu'jueiv, mv baac yienc mbuo caux ninh mbuo hnangv nor jiu tong nyei. Maaih nyungc zuiz nqaeqv jienv mbuo caux ninh mbuo mv nangc maaih jiu tong longx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Weic mbuo bun zuiz daaih torngv fai daaih nqaeqv jienv mbuo caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh nor, aqc duqv bun mbuo caux cing-nzengc Tin-Hungh maaih jiu tong. Hnangv nor mbuo zoux zuiz nor, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, laengz tov Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, Tin-Hungh mv zeiz gorngv bun yietc nzunc qangx mbuo, bun ziex nzunc qangx mbuo nyei. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc ninh hnangv nor gorngv, se gorngv mbuo zoux zuiz oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv baamz jienv zuiz mingh naaic bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou, sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic, mv haih gorngv sienx Yesu haih baamz jienv zuiz mingh naaic, mv haih oc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Maaih qangx mbuo zoux dorngc nyei, mbuo zoux dorngc nyei nor mbuo nyiemc zuiz, mv baac mbuo mv haih zoux dorngc jienv mingh. Naaiv hnangv nor, hnangv yiem dieh yiemc Ging-Sou ninh gorngv hnangv juv nor, ninh juv ninh lov liuz oc, ninh mv aengx nzuonx mingh nyanc ninh ganh lov daaih nyei. Hnangv dungx ninh guoqv liuz njang, ninh aengx nzuonx mingh guoqv njang, mv haih hnangv nor oc. Cing-nzengc mv joux waac nor, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux zoux cing-nzengc. Cing-nzengc mv joux waac naaiv mv zeiz dunh yunh wuov oc. Cing-nzengc mv joux waac naaic maaih eix leiz gorngv leih nqoi zuiz, nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh naaic, cing-nzengc mv joux waac nyei eix leiz. Weic Tin-Hungh se dunh yunh cing-nzengc. Ninh heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh aqv, mbuo leih nqoi zuiz oc. Naaiv hnangv nor, mbuo guangc dongh mienh zoux nyei, guangc nqoi zuiz. Ging-Sou funx benx zuiz, dongh haaix nyungc Tin-Hungh gorngv zuiz, mbuo guangc nqoi naaic. Ninh heuc mbuo daaih sienx kaux ninh. Mv daan hnangv, hnangv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo buatc taux yiem Liwe Sou, meih mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Liwe Sou 20 zaang 26 yiemc. Zinh ndaangc Tin-Hungh mbuox ninh nyei baeqc fingx mienh oc, oix zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuox I^saa^laa^en Mienh. Ih zanc Tin-Hungh oc, longc Tin-Hungh nyei gong-zoh fiev mbuox mbuo oc, dongh deix waac Tin-Hungh cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Maaih eix leiz oc, Tin-Hungh oc cing-nzengc, ninh oix mbuo leih nqoi zuiz. Weic zuqc Yesu oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz naaic, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Bide gorngv fih hnangv nyei oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, mbuo zuqc leih nqoi zuiz, oix zuqc guangc nqoi zuiz, zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuox E^fe^so jiu-baang ninh hnangv nor gorngv, se gorngv Tin-Hungh heuc meih mbuo oc, yiem zuiz cuotv daaih, yiem hmuangx cuotv daaih, mbuo mv haih aengx nzuonx mingh zoux zuiz, mv haih nzuonx mingh aengx yiem hmuangx nyei dorngx. Naaiv hnangv nor nyei, Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nor mbuo buatc Tin-Hungh gengh longx gorqv, sortv Tin-Hungh heuc meih yiem mienv cuotv daaih orqc, daaih sienx kaux Tin-Hungh. Meih mv haih zoux sic hnangv zinh ndaangc sienx mienv nyei ziangh hoc nor. Zinh ndaangc sienx mienv orqc, ih zanc maaih mienh camv nyei ninh mbuo sienx zorpc hnangv nor. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih liuz mv baac ninh mbuo zoux sic daaih hnangv zinh ndaangc sienx mienv nyei ziangh hoc nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv dauh mv Tin-Hungh. Orqc, liuz nor wuov zuqc hnoi ninh mbuo zoux nyei sic hnangv zinh ndaangc loz-hnoi zoux mienv nor. Se gorngv mbuo mangc nqaengc hnangv nyungc zeiv orqc, mbuo butv baengc orqc, maaih ziex dauh mbuo naaiv butv baengc longx gorx, yiem naaiv jiu-baang nor, mbuo butv baengc kouv gorx bueix ndie-sai biauv hnangv nor, mbuo nyei jiu-baang mv zuqc mingh taux ninh mbuo biauv mingh zoux leiz. Mv zuqc zoux leiz-baaix, weic zuqc zinh ndaangc sienx mienv nyei ziangh hoc, haaix dauh mv longx nor heuc sipv mienv mingh wuov houv, mingh wuov mbouv, mingh wuov ziec, mingh wuov zoux. Orqc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor zoux. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh nor orqc, Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Hnangv nor mbuo mv longx nor, mbuo hnangv nor zoux orqc. Ging-Sou gorngv haaix dauh mienh mv longx, ganh oix zuqc daux gaux caux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic zoux meih nyei Tin-Hungh orqc. M'daaih hnangv nyei Tin-Hungh caux meih Tin-Hungh, meih daaih sienx daaih Tin-Hungh, meih ganh daux gaux. Liuz se gorngv meih qiemx zuqc nor, heuc jiu-baang nyei mienh gox mingh caux jienv meih daux gaux. Naaic hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Hnangv nor mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, o, zinh ndaangc mbuo sienx mienv ziangh hoc mbuo hnangv nor zoux, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux mienh hnangv nor, ih zanc mbuo Iu-Mienh hnangv nor zoux naaic weic zuqc ninh sienx zorpc mienv nyei jauv, weic zuqc zinh ndaangc ninh yiem mienv cuotv daaih ninh mv gaengh hiuv duqv orqc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc, mv zeiz jiex daaih, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo mv haih sienx zorpc mienv. Mbuo Iu-Mienh orqc, yiem gu'nguaaz cuotv seix mingh taux nzuonx seix orqc, gu'nguaaz cuotv seix daaih zinh ndaangc mbuo sienx mienv ziangh hoc mbuo dorh mingh tim ninh mbuo nyei mienv. Ih zanc ninh mbuo duqv gu'nguaaz daaih ninh mbuo laaic duqv zuqc mingh tim daaih Tin-Hungh. Naaic sienx zorpc mienv nyei jauv orqc. Zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, mbuo longc mienh nyei sieqv orqc, mbuo dorh mienh sieqv daaih tim mbuo nyei mienv orqc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh longc sienx Tin-Hungh mienh, mv baac mbuo longc mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo laaic duqv gorngv, o, sienx daaih sienx Tin-Hungh duqv mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo mienh nzuonx seix, mbuo gorngv mbuo lorz sipv mienv, mienh tengx mbuo fungx orqc. Fungx ninh mbuo mingh wuov ndaangc nyei dorngx, mbuo mv hiuv duqv ndaangc. Mv baac ih zanc sienx Tin-Hungh daaih orqc, mbuo laaic duqv gorngv, o, mienh nzuonx seix mingh, mbuo yaac zuqc hnangv nor zoux. Mv baac Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo gorngv, dongh mbuo qiex dangx wuov zanc, fin-mienh dorh mbuo mingh yiem orn-lorqc nyei dorngx mi'aqv. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mbuo mingh zoux jiu-baang mingh tengx naaic za'gengh biopv norm sei hnangv. Norm sei naaic mbuo zuqc biopv, mbuo mv buov sienx Yesu mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Buov naaic yiem naaiv Ging-Sou naaiv norm-norm dorngx buov naaic dingc zuiz. Yiem deic nyuoqc zuqc buov, Aa^gan zoux liuz zuiz zuqc buov, So^ndom Go^mo^laa zoux zuiz zuqc buov. Buov naaic dingc zuiz orqc, Ging-Sou naaic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo biopv weic zuqc mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Orqc, hnangv nor naaic weic zuqc Tin-Hungh longc nie nanv daaih ih zanc mbuo nzuonx nie mingh tov mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo lingh wuonh duqv siang-sin orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyungc-nyungc mbuo sienx ei Ging-Sou mienh aah, Ging-Sou naaic mou setv maaih nyei mbuo ei jienv naaic zoux. Weic naaiv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic ganh nyungc nyei hnangv mienh camv sienx nor. Mienh camv sienx naaic ninh sienx zorpc mienv nyei jauv camv nyei, ninh mbuo zoux nyei sic hnangv nor. Mbuo buatc naaic hnangv nor. Weic naaiv hnangv yie gorngv taux nor, mbuo buatc taux yie mbuo ganh duqv gu'nguaaz daaih orqc, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih gu'nguaaz. Mv gaengh maaih hnangv yie mbuo zungv tov Tin-Hungh bun maaih, maaih deix mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih gu'nguaaz daaih. Mv maaih haaix dauh gorngv zuqc gorngv daaih daux gaux dangh weic ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ging-Sou gorngv fu'jueiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo daaih. Duqv gu'nguaaz daaih naaic ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu orqc, nyei fu'jueiv mv gaengh sienx Yesu, zuov taux ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yie mbuo zanc-zanc gorngv jienv mbuox ninh mbuo, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv njoux. Gorngv jienv mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, taux ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo bieqc hnyouv daaih. Maaih hnoi ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo oix sienx Yesu aqv. Ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo zieqv duqv ninh gorngv ninh mbuo, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih. Mv baac baamh mienh mv muangx Tin-Hungh, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun Yesu daaih njoux ninh mbuo. Yesu daaih njoux ninh mbuo. Yesu daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, ninh mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo oix zienx wuom nyei leiz. Liuz oix zuqc njaaux taux ninh mbuo zienx wuom nyei leiz. Zienx wuom leiz liuz, mbuox ninh mbuo oix zuqc njaaux taux nyanc singx hnaangx. Hnangv ih hnoi mbuo dangh mbuo juangc jienv zoux nor. Naaiv jienv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv njang nyei mienh. Ninh heuc mbuo orqc, zoux cing-nzengc, weic zuqc ninh se cing-nzengc. Cing-nzengc leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Cing-nzengc hnangv nor. Mv baac da'yietv nyungc mbuo mangc taux, mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic zoux zuiz nyei lungh ndiev. Mbuo yiem nyei lungh ndiev zoux zuiz lungh ndiev, i nyungc bun mbuo zoux zorng-zengx gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev zoux zuiz nyei lungh ndiev. Mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic se zoux zuiz nyei lungh ndiev, weic zuqc da'yietv jiex nyungc orqc, weic zuqc mbuo nyei m'zing duqv buatc. Mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc taux gorngv zoux zuiz nyei lungh ndiev orqc. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc baamh mienh baamz zuiz gengh camv haic. Mbuo yiem nyei deic-bung, mbuo yiem nyei lungh ndiev, mbuo nyei fingx, ih jaax nyei jiu-baang camv nyei oc. Yiem jiu-baang ndaam mengh gorngv sienx Yesu mienh camv nyei oc. Ninh mbuo zoux waaic jienv mingh. Zoux waaic jienv mingh, sienx cou jienv mingh, sienx zorpc jienv mingh. Maaih deix oc, maaih deix zungv hnangv Ging-Sou gorngv nor, dorh orqv nyei daaih ceng gorngv benx longx nyei, dorh longx nyei daaih gorngv benx orqv nyei sic. Hnangv douc waac mienh gorngv taux mv fingx mienh oc. Douc waac I^saa^yaa gorngv taux mv fingx mienh gorngv, gorngv orqv nyei benx kuv sic, kuv sic benx orqv sic. Gorngv hmuangx benx njang, njang benx hmuangx, im benx gaam, gaam benx im, dongh mv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Mbuo mienh waac gorngv oix zuqc kouv nor, Janx nyei waac gorngv oix zuqc zioux. Oix zuqc zioux nyei mienh naaic zuqc ndortv deic nyuoqc nyei hnangv nor. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mienh nyei waac gorngv zuqc zioux, zuqc mietc, zuqc ndortv deic nyuoqc naaic, dongh wuov joux waac ninh eix leiz naaic hnangv nor. Gorngv dongh nyungc mienh oc, hnangv nor ziangh hnangv nor zoux nor, ninh mbuo zuqc kouv aqv. Kouv naaic deic nyuoqc oc. Deic nyuoqc naaic zuqc kouv. Tin-dorngh naaic duqv njien-youh. Naaiv naaic eix leiz naaic fangx bun mbuo mangc taux naaiv I^saa^yaa Sou 5 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Yie sienx gorngv mouz laanh mienh mbuo buatc nqaengc. Mbuo yaac cau fiem taux buatc baamh mienh ninh mbuo dorng zuangx zoux zuiz, daamv hlo zoux zuiz, mv nyaiv zoux zuiz, doix-dekc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux dorngc zuiz naaic mv zeiz gorngv dorngc jiu-baang oc. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv, o, dorngc jiu-baang mienh, dorngc naaiv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei zuiz naaic mbuo dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic se daaih maaih cing-nzengc nyei cih cunx ndorqc. Orqc, leiz se daaih mbuo sienx Yesu mienh, mbuo buatc taux naaic mbuo sienx Yesu mienh Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Yie sienx gorngv mv daan hnangv, lengc jeiv jiex daaih naaiv deix i ziex caamx, i ziex hnyangx mbuo buatc baamh mienh gauh zoux waaic. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo yiem domh mungv nor, mbuo buatc ninh mbuo ceux lunx zoux waaic nyei sic. Mbuo buatc taux mv daan gorngv ceux lunx zoux waaic, doix-dekc Ziouv nyei waac. Hnoi-hnoi mbuo nyei m'zing duqv buatc taux mv gunv yiem fangx-nangh fai yiem mbuo jaa-sic fai orqc, yiem mbuo ganh nyei laangz fai, mbuo duqv buatc taux gorngv mienh zoux waaic, saauv mv hingh orqc, saauv mv nzengc. Mouz laanh mienh ganh duqv buatc zoux zuiz nyei lungh ndiev, mbuo m'zing duqv buatc nyei da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic se zoux zuiz nyei lungh ndiev, weic zuqc Yesu ganh gorngv orqc, taux setv mueiz nyei hnoi hnangv nor. Yesu gorngv, wuov zanc mienh camv oix cuotv maiv sienx yie. Ninh gorngv taux setv mueiz hnoi maaih mienh camv nyei cuotv mv sienx Tin-Hungh, ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh mv baac cuotv mv sienx Yesu. Laanh zorqv laanh jiu bun win-wangv. Gorngv laanh yaac oix nzorng laanh. Aengx maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv daaih nduov mienh camv. Hiuang orqv nyei sic oix faanv. Mienh camv hnyouv ziouc namx jienv njiec, maiv hnamv mienh yaac maiv hnamv Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Matv^taai Sou 24 zaang 10 yiemc taux 13 yiemc. Yiem Ging-Sou nor mbuo buatc taux Yesu ninh ganh gorngv orqc, zoux zuiz nyei lungh ndiev taux setv mueiz ziangh hoc, dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo buatc taux mienh camv nyei ninh mbuo oix cuotv mv sienx Tin-Hungh. Taux norm ziangh hoc naaiv, laanh mienh oix zorqv ninh mbuo jiu bun ninh mbuo win-wangv. Mbuo buatc yiem ganh norm deic-bung naaic meih gox yie gox meih, gox hungh jaa nyei jauv orqc. Laanh caux laanh nzorng doic. Aengx maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv daaih nduov mienh orqc. Zien nyei waac mienh mv oix muangx, jaav nyei waac mienh muangx mv gaux. Weic naaiv yie cingx daaih gorngv mbuox mbuo jiu-baang orqc, mbuo zuqc sienx Ging-Sou daaih Yesu. Mbuo gengh zuqc doqc Ging-Sou daaih Yesu. Weic zuqc Ging-Sou daaih Yesu nyungc-nyungc ninh mbuo zaangc jaav nyei orqc, ninh mbuo sienx gorngv Yesu ninh dauh benx kuv mienh nyei. Mv baac Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv haaix dauh gan ninh oix zuqc siev jienv ninh mbuo ganh maengc ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv baamz zuiz orqc, corc mbuo baamz jienv zuiz mingh daaih mbuo benx mienv nyei ndaamv nyouz. Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv maaih deix mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, heuc ninh zoux Ziouv nyei. Mv baac ninh gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo, leih nqoi yie, weic zuqc mbuo zoux orqv nyei sic nyei mienh. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic ganh nyungc nyei. Lengc jeiv nyei ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv taux setv mueiz naaic hiuang orqv nyei sic oix faatv. Mienh camv nyei hnyouv yaac oix namx jienv njiec. Naaiv mbuo mv buatc taux. Mv caamx nor mbuo buatc jiu-baang sienx Yesu mienh nyei hnyouv namx jienv njiec mv zeiz yiem mbuo naaiv hnangv, yiem gormx lungh ndiev. Mbuo mangc taux ndau baac mbuo Iu-Mienh yiem gormx lungh ndiev ninh mbuo namx jienv njiec, zunc baamh gen nyei jauv, zunc ziex nyungc nyei jauv. Mbuo buatc taux, mv daan hnangv mbuo buatc taux orqc, maiv hnamv mienh, mv hnamv Tin-Hungh, hnamv diuh nyungc gauh jienv deix orqc. Yiem mbuo deic-bung naaic hnamv saeng-eix, hnamv nyaanh, mv hnamv Tin-Hungh. Mv baac haaix dauh, ninh gorngv, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Diev duqv taux daauh taux mueiz, diev taux dongh mbuo nzuonx seix, diev taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc diev nyei oc. Maaih dauh youz nor, yie mv hiuv duqv haaix dauh, mv baac ninh haiz taux gorngv nyei zaux mun oc. Ninh gorngv, O, yiem naaiv baamh gen nor mbuo daaih zuqc diev nyei. Maaih ziex nyungc zuqc diev nor, maaih deix mienh nor gorngv taux, O, korv-lienh meih zaux mun. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi benx da'yietv hnoi, 3 hlaax nyeic da'yietv hnoi duqv da'heh aqv. Weic zuqc namx gorx liuz nor mv haih da'heh daaih nor, haih zorc nqox nzaeqv nzengc. Corc corc mv hingh ninh gorngv zuqc daqc diev jienv daqc liuz maaih maanc hatv jienv mingh. Nzunc baav mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo haih da'heh zungv benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo jangx jienv naaic, mv daan gorngv Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo yiem mienh zoux zuiz nyei lungh ndiev. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Baulo ninh zungv gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic benx orqv nyei lungh ndiev. Mbuo yiem lungh ndiev naaic zoux zuiz nyei lungh ndiev. Weic zuqc haaix nyungc? Taux setv mueiz ziangh hoc, ih zanc mbuo yiem setv mueiz naaic yiem Yesu daic liuz nangh mingh. Taux deix hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc naaic funx benx setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic maaih naaiv deix sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Mbuo buatc nyei saah? Yiem mbuo lungh ndiev naaic hnamv ganh oc. Maaih jaa-sic hnamv ganh camv gorx mbuo faaux an 1000 kuaaiv fangx hnamv taux ganh. Haaix nyungc ganh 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 oc mbuo buatc taux. Mv daan gorngv hnamv ganh hnangv, mv baac ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, mv muangx diex maac. Mbuo buatc taux oc, Ging-Sou heuc mbuo tongx nimc diex maac nor, ih zanc mv muangx diex maac, ih jaax fu'jueiv naaic. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv maaih en-zingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc maaih en-zingh nyei mienh. Yiem mv maaih en-zingh lungh ndiev mbuo zuqc maaih en-zingh nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux oc, zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Ninh mbuo mv hnamv mienh, nipc win gorngv doqc mienh. Mbuo buatc taux caux mienh hnangv nor. Mv daan gorngv hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nor, mv baac ninh mbuo nipc win gorngv doqc mienh, mv zanv ninh mbuo ganh zoux ciouv nzorng zoux longx nyei sic. Maaic guoqv maaic gorx-youz, mv hnamv taux zinh hoz sic, hnamv ganh duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo buatc taux mbuo deic-bung naaic hnangv nor, hnamv duqv ganh njien-youh gauh camv deix hnamv Tin-Hungh, hnamv minc zinh gauh camv deix hnamv hoz nqaang. Naaiv deix mbiuv oc, naaiv deix mbiuv bun mbuo buatc cing gorngv mbuo yiem nyei ziangh hoc fai nyutc zeiv gengh hnangv naaiv, yiem zuiz nyei lungh ndiev. Ging-Sou donv oc, sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc yiem naaiv baamh gen, mv baac weic mbuo benx Tin-Hungh dorngh nyei baeqc fingx. Hnangv Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang 20 mingh taux 21 yiemc oc, mbuo sienx Yesu mienh ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mv baac mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Dongh mbuo maaih zengc dongh haaix jangx mbuo baaux diuh nzung lorqc, oix zuqc kauv ganh nyei hnoi-nyieqc, saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun mbuo maaih cong-mengh haih ziangh duqv horpc, haih yiem duqv horpc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mv dungx zuotc baamh mienh nyei nyungc, mv dungx zuotc baamh gen nyei nyungc. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, mv baac haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Baamh gen nyei ga'naaiv jiex jienv mingh hnangv mbuo mangc taux yie longc jaa-sic wuov dauh mienh, zinh ndaangc benx butv-zoih jiex wuov dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev. 50 lengh hnyangx hnangv maaih cancer liuz ninh daic mi'aqv. Ninh nyei nyaanh zengc njiec camv gorx bun ninh auv mingh zoux waaic nyei sic. Mbuo buatc baamh gen ga'naaiv ndongc naaiv benx jiex dauh mienh naaiv lungh ndiev, mv baac zoux mv cuotv haaix nyungc. Zorqv meih mv sienx Tin-Hungh oc, nor meih buatc taux meih nyei maengc dangx mingh, meih maengc ziangx mingh. Wuov deix yietc liuz seix yiem haaix oc, tin-dorngh fai deic nyuoqc, weic zuqc yiem naaiv seix zaangc meih mv ginv. Ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv mbuox mbuo oc, baamh gen ga'naaiv zungv jiex jienv mingh. Mbuo gox jienv mingh mbuo hnangv nor. Zinh ndaangc jaaix nyei bun mbuo ih zanc mv jaaix mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv jienv nyei ih zanc mv jienv mi'aqv. Jienv naaic bun mbuo wangc siangx nyei, wangc siangx nyei jiu tong caux Tin-Hungh, wangc siangx jiu tong caux mbuo nyei hmuangv doic, jienv haic bun mbuo. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic gorngv, baamh mienh zoux sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se Tin-Hungh a'hneiv duqv nyungc nyei za'eix. Mv dungx zuotc baamh mienh zoux oc, mbuo sienx Yesu nyei mienh. Oix zuqc zuotc Ging-Sou nyei waac, zuotc Yesu nyungc. Haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Ih camv oc, ih jaax yiem naaiv lungh ndiev naaiv, baamh mienh sienx Yesu mienh, ninh mbuo zuotc dongh mv gan longx jiex Yesu nyei mienh wuov deix. Baulo mv zeiz hnangv nor njaaux. Baulo gorngv meih mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Baulo gorngv zuotc yie nyei nyungc weic zuqc yie zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Mbuo zuqc zuotc dongh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz zuotc dongh mv gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Baamh mienh sienx Tin-Hungh mienh, mangc gaax deix mienh sienx Tin-Hungh daaih naaic lauh, mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor mbuo mv baac daaih hnangv nor duqv mi'aqv lorqc. Mbuo zuotc dorngc mingh. Hnangv nor dangh mbuo buatc Tin-Hungh ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Yie mv hiuv duqv mbuo. Weic zuqc hnyouv mbuo zoux orqv nyei sic. Zoux mbuo mangc taux naaic gengh nqaengc gorngv Matv^taai Sou da'cietv zaang naaic donv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh gengh zuqc faix fim nyei. Hnangv naaic nor oc, Ging-Sou naaic gengh camv gorx njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor simv oc, mv zoux zuiz yiem buangv nzengc zuiz lungh ndiev. Yesu ninh gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 19 gorngv, Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv, gorngv hnamv meih mbuo hnamv oc, mv daan gorngv weic zuqc mbuo guei baamh gen, mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Se gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo hnamv gorx meih nor oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv hnangv muoz-doic ceix-ceix nyungc hnamv oc. Mv baac se gorngv meih zoux cing-nzengc nyei mienh mv baac, ninh mbuo zoux orqv nyei mienh mv baac haih caux duqv meih horpc nor, maaih nyungc mv zuqc. Zoux njang caux hmuangx naaic mv haih doix-diuc. Ninh gorngv eix leiz naaic, se gorngv meih guei baamh gen nor, baamh mienh ninh mbuo hnamv meih. Mv baac se gorngv meih muangx Tin-Hungh waac, meih ei Tin-Hungh waac zoux cing-nzengc nor, baamh gen, baamh mienh ninh mbuo daaih nzorng meih. Hnangv nor mv duqv mbuoqc horngh mienh nzorng meih oc. Weic zuqc mienh nzorng meih naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo nzorng meih, mv baac weic zuqc ninh mbuo nzorng meih nyei Ziouv. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mbuox muoz-doic gorngv hnyouv sienx Tin-Hungh oc, heuc ninh mv duqv zoux naaic, mv duqv zoux naaic zuiz. Ninh mbuo nzorng gorngv mbuo oc, mbuo mbuox nongx ninh mbuo mv baac weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv zeiz nzorng mbuo oc, ninh mbuo nzorng dongh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc E^fe^so Sou da'hmz zaang 11 yiemc taux 14 gorngv, Mv dungx caux yiem hmuangx nyei mienh zoux ninh mbuo maiv lamh longc nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun naaiv deix sic cuotv yaangh daaih, weic zuqc liemh gorngv taux ninh mbuo bingx jienv zoux nyei sic zungv nyaiv haic. Njang ziux jienv haaix nyungc, wuov nyungc ziouc buatc duqv zien. Weic zuqc njang ziux haaix nyungc, wuov nyungc ziouc njang aqv. Weic naaiv maaih joux waac gorngv, M'njormh nyei mienh aah! Nyie daaih maah! Daic mingh nyei mienh aah! Nangh daaih maah! Giduc ziouc ziux jienv njang nyei, ziux jienv njang nyei meih mbuo. Naaiv njormh, Ging-Sou funx taux gorngv mbuo yiem hmuangx mienh hnangv njormh. Mbuo mv gaengh nyie. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 22 taux 22 yiemc gorngv, Oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc. Longx nyei oix zuqc ei jienv zoux. Nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Cing-nzengc naaic hnangv nor oc. Nyungc-nyungc longx nyei mbuo zuqc zoux, nyungc-nyungc orqv nyei mbuo zuqc simv nqoi. Zoux cing-nzengc naaic hnangv nor. Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Haaix nyungc longx nyei mbuo gengh zuqc a'hneiv nyei zoux. Yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux haaix nyungc mv benx nyei naaic mbuo zuqc simv nqoi yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo ganh mv maaih qaqv, mv maaih buonv-zeic, mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, maaih Ging-Sou nyei waac dorh jienv mbuo zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Heuc zuiz-mienh oc, heuc zuiz-mienh zoux cing-nzengc yiem zoux zuiz nyei lungh ndiev naaic mv zeiz hungh hec. Zuiz-mienh mbuo ganh mv haih zoux. Mbuo zuiz-mienh gengh mv haih ziangh cing-nzengc nyei maengc yiem zoux zuiz buangv nzengc zuiz nyei lungh ndiev. Mbuo zuiz-mienh mv haih oc. Cuotv liuz zuiz-mienh duqv Tin-Hungh fioux ninh mbuo benx cing-nzengc daaih. Cuotv liuz oc, ninh mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux ninh mbuo benx cing-nzengc daaih. Cuotv liuz ninh mbuo mbuoqc Yesu Giduc, mbuoqc ninh nyei waac Ging-Sou. Se gorngv mbuo haih, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc taux, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yie oix tengx Zaangc Diex tov, ninh ziouc bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Yesu gorngv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, liuz Tin-Hungh bun Singx Lingh oc, Tin-Hungh Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv, orqc, tengx mbuo bun mbuo haih hingh jiex. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh orqc, maaih Singx Lingh yiem jienv hnyouv dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc. Singx Lingh gorngv mbuox mbuo zuqc hnangv ziangh nor zoux. Se gorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh, mbuo zoux zuiz nor mbuo haiz mv benx yiem, weic zuqc Singx Lingh dingc mbuo orqc, nuqv taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 18 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz maiv haih orqc, ninh gorngv maiv maaih haaix dauh zanc-zanc baamz zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv ninh, hiuang orqv wuov dauh yaac maiv haih hoic ninh. Yiem Ging-Sou mbuo sienx Yesu mienh mbuo oix zuqc hoqc hiuv duqv taux orqc, mbuo sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh aqv, zien Yesu mienh aeqv, mbuo maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo maaih Singx Lingh orqc tengx jienv mbuo. Orqv wuov dauh maiv haih hoic zuqc mbuo. Mbuo mv zuqc ga'nziex mienv nyei. Yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex mienv orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux. Yie gorngv mbuox mbuo nyei zingh ginx wuov, wuov zanc yie mv gaengh sienx Yesu nyei maa mbuo kungx gorngv haeqv yie orqc. Hmuangx deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv haic yie mv oix mborqv yie nor, mborqv nor zungv gauh longx deix lorqc, mv baac ninh mbuo gorngv haeqv, mv duqv mingh naaiv, mv duqv mingh wuov, jiex daic naaiv jiex daic wuov orqc. Liuz nyei ong daic mi'aqv, yie gengh maiv doic gorx, ninh mbuo heuc yie mingh bouh ninh nqorngv nor. Yie jangx duqv nyei orqc, mienh baeng nyei buoz heuc yie mingh nor, gengh haaix ziangh cutv zuqc nyei buoz ndutv mi'aqv nor. Yie daaih daqc jienv ga'ndiev ndau, nauc jienv, nyiemv jienv, fengx jienv buoz, ninh mbuo daaih cutv jienv nyei buoz mingh, yie daaih maiv doic mingh. Yie gamh nziex gorx mv fungc orqc, weic zuqc haaix nyungc baac buatc ga'naaiv ndaix guaix lungh njapc lorngx njapc lorngx naaic gorngv jiex daic nor, daaih haeqv gorx mbuo mv fungc faix coc naaic. Mv baac liuz yiem yie sienx Tin-Hungh daaih orqc, liuz yie hoqc taux yiemc Ging-Sou, yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh orqc, gauh henv jiex yiem naaiv huaang orqv fai gorngv yiem naaiv baamh gen dauh mienv orqc. Liuz yie sienx Tin-Hungh daaih hnangv orqc, liuz hiuv duqv yiemc Ging-Sou, liuz bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc liuz, liuz mingh biauv-namx orqc, yie jangx zuqc ih zanc mingh ziex nzunc taux mienh mingh biauv-namx buatc mienh bueix jienv ndau, mv guen taux yie orqc, mv gamh nziex haaix nyungc orqc. Bieqc haaix ndau horngc naamh yiem biauv-namx mv gamh nziex haaix nyungc orqc. Buatc maaih deix i buo biei dauh yietc jauv mingh, yietc dauh mienh bieqc dorngx, buatc ninh hnangv nor buatc ninh zoux duqv gamh nziex gorx. Mv baac mv guen taux yie, mingh taux maaiz biauv-namx dorngx nor caux jienv mingh, o, wuov dauh biopv naaiv, wuov dauh biopv, o, nyei youz biopv naaiv, corc hnangv nor gorngv mbuox mienh, mv haiz gamh nziex orqc. Weic zuqc hiuv duqv Ging-Sou njaaux daaih gorngv sin zaangc yiem naaiv hnangv, ninh mbuo lingh wuonh naaic mingh tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc mi'aqv, yiem ninh mbuo sienx mv sienx Tin-Hungh naaic, m'deix nie zoux daaih hnangv, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc mi'aqv. Yietv hiuv duqv naaic daaih bungx nqoi nzengc, mv zuqc gamh nziex. Liuz nzuonx gauh gamh nziex janx-nangh, mv gamh nziex janx-daic mi'aqv. Weic naaiv Meiv Guoqv deic-bung orqc, mienh daic mingh tengx ninh mbuo nzaaux sin la'haaix, yietc dauh mienh tengx ninh mbuo nzaaux sin, sorqv nziaamv, nzaatv hmien, ninh mbuo mv gamh nziex haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv naaic. Heuc mbuo Iu-Mienh orqc, mv hiuv duqv naaic mingh taux tengx zoux nyungc gong orqc, bun ndongc haaix mienh zungv maiv doic mingh zoux, cingv ndongc haaix nor zungv maiv doic mingh zoux. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei orqc, heuc mbuo sienx Yesu mienh, heuc mbuo sienx Yesu mienh zuqc bieqc hnyouv gorngv orqc, mbuo duqv Tin-Hungh, mbuo zoux Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn orqc, beu jienv mbuo. Tin-Hungh nyei Dorn beu jienv mbuo, hiuang orqv dauh, huaang orqv dauh mienv orqc, mienv naaic mv haih hoic zuqc ninh. Mbuo nyei maengc naaiv cuotv taux mbuo daic naaic, cuotv Tin-Hungh gorngv taux ziangh hoc nzuonx aqv, yie dorh meih nzuonx naaic, meih mv haih daic. Eix leiz naaic hnangv nor. Liuz mv gunv meih buonv haaix nyungc baengc baac, ziex nzunc haih daic nyei. Zorqv mbuo mv buatc taux zingh ginx nor, mbuo naaic nyei maa duqv mi'aqv. Ziex nzunc ninh gorngv, ov, ninh daic ziangx, mv nzunc daaih daic ziangx, bueix ndie-sai biauv 20 lengh hnoi daic, daic ziangx aqv orqc. Yie gorngv mbuox ninh, Ging-Sou gorngv jienv taux ziangh hoc daic, hungh hec gorngv mv taux ziangh hoc naaic, meih ndongc haaix mv haih daic. Mv gunv baamh gen yiem hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. A'jang gorngv zoux cing-nzengc yiem zuiz, yiem zoux zuiz lungh ndiev, baamh gen nor yiem mienv nyei buoz-ndiev. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, ninh beu jienv mbuo orqc. Ninh beu jienv mbuo, mv maaih haaix dauh haih daaih caangv, mv maaih haaix dauh daaih hoic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo gengh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv dorngx gorx. Mbuo buatc Yopv wuov orqc, cuotv liuz Tin-Hungh gorngv meih hoic duqv ninh orqc, mienv zungv mv maaih hatc maaz zoux hnangv nor hoic ninh. So mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx gorx. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc yiem zoux zuiz lungh ndiev. Mienh waac hnangv gorngv cing-nzengc. Meiv Guoqv waac naaic holy fai purity orqc. Mv joux waac naaiv maaih eix leiz gorngv simv nqoi aqv. Mbuo naaic mv dunh yunh mbuo jangx jienv orqc, mbuo zuiz-mienh mv dunh yunh zuov taux mbuo nzuonx seix. Mv baac mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Cing-nzengc naaic simv nqoi, leih nqoi zuiz, mv zorpc fai, mv zorpc waaic nyei sic, mv zorpc yiem zuiz nyei jauv. Ging-Sou nyei waac naaic ninh hnangv nor gorngv orqc. Mbuo buatc taux weic zuqc hnangv nor, cing-nzengc naaic doix-dekc taux zuiz nyei jauv. Cing-nzengc naaic doix-dekc orqc. Mbuo buatc cong-mengh waac naaic gorngv cing-nzengc naaic mbuo simv nqoi zuiz nyei aqv. Cong-mengh Waac da'betv zaang 13 gorngv, taaih Ziouv nyei jauv se nzorng orqv sic. Mbuo nzorng zoux waaic nyei sic. Jangx jienv mv zeiz nzorng mienh, nzorng zoux waaic nyei sic. Naaiv hnangv nor, mbuo maaih domh mienh, mbuo zoux domh mienh mienh orqc, mbuo nyei fu'jueiv zoux waaic sic, mbuo nzorng ninh mbuo zoux nyei sic, mv zeiz nzorng mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv haih hnangv nor nor, ninh mbuo zoux waaic sic, mbuo liemh ninh mbuo nzorng, liemh ninh mbuo mv oix, ninh mbuo mv a'hneiv orqc. Mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo hnangv haaix mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv orqc. Mv gunv ninh mbuo zoux ndongc haaix waaic nyei sic baac, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo zoux mbuo fu'jueiv, mv baac zuqc nzorng dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv taaih Ziouv nyei mienh nyei jauv naaic zuqc nzorng orqv nyei sic. Mbuo mv haih bouc dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo bouc ninh mbuo zoux waaic sic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, zoux douc ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv taux cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Ging-Sou naaiv mbuo buatc maaih i kang Ging-Sou gorngv taux cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Yiem I^saa^yaa Sou, I^saa^yaa oc, yiem wuov Tin-Hungh bun ninh buatc taux Tin-Hungh, tin-dorngh oc. Ninh buatc Tin-Hungh cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Tin-Hungh Diex, Dorn, Singx Lingh cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Yiem Laauc Yaangh Sou oc, mbuo buatc taux Yesu oc daic liuz nangh daaih. Yo^han nyei juov koiv-nzou oc, mbuo buatc taux, Yo^han oc, ninh buatc Yesu Giduc, ninh gorngv cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo buatc yiem wuov zinh norm dorngx mbuo buatc taux 24 dauh mienh, mbuo deix, mbuo buatc taux ninh mbuo zaangc Tin-Hungh yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang, ninh gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mv deix Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux, gorngv taux gorngv Tin-Hungh naaic gengh cing-nzengc haic. Yiem loz-ngaengc waac, I^saa^yaa buatc Tin-Hungh cing-nzengc. Yiem siang-ngaengc waac buatc Tin-Hungh se cing-nzengc. Bun cing gorngv mbuo sienx dauh Tin-Hungh cing-nzengc. Mv zeiz gorngv yiem loz-ngaengc waac naaic meih zoux mv cing-nzengc meih daic mi'aqv. Yiem siang-ngaengc waac Tin-Hungh hnyouv ndaauv hnangv caux Tin-Hungh naaic ninh yiem loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac daaih dongh dauh Tin-Hungh cing-nzengc se Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx. Yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac Tin-Hungh se cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh mv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc, a'hnoi ih hnoi njang hnoi oc, Tin-Hungh mv goiv yienc cing-nzengc nyei. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh zuqc dingc zuiz. Naaiv hnangv nor zoux haaix nyungc mienh zuqc ndortv deic nyuoqc oc? Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh yaac zoux haaix nyungc zuqc maaih deic nyuoqc. Tin-Hungh zoux haaix nyungc zeix deic nyuoqc daaih bun mienh zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh zuqc dingc zuiz. Corc meih mv dingc zuiz naaic meih mv haih benx cing-nzengc. Cing-nzengc naaic zuqc dingc zuiz. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh zuqc dingc zuiz. Ninh cingx daaih bun cing-nzengc nyei ba'gi yungh Yesu Giduc daaih njoux zuiz-mienh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh zeix baamh mienh daaih oc, caux ninh maaih jiu tong. Mv baac baamh mienh zoux zuiz, ninh zungv ndongc wuov hnamv baamh mienh, ninh aengx bun ninh nyei Dorn douz jaaix jiex nyei oc, daaih benx baamh mienh daaih njoux ninh mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic ninh mbuo. Zeix nyei nyungc daaih wuov dauh Ziouv njiec daaih benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo. Maiv maaih lungh ndiev maiv maaih haaix nyungc zaangc nyei Ziouv haih nor njoux mbuo. Duqv njoux nyei mienh oc, oix zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc cing-nzengc nyei njoux Ziouv njoux ninh mbuo daaih. Naaiv hnangv nor nyei. Yesu cing-nzengc njoux mbuo, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Zoux cing-nzengc yiem zoux zuiz nyei lungh ndiev naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nyungc zeiv oc, zinh ndaangc mbuo hopv diuv nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv hopv mi'aqv. Mbuo simv nqoi, mbuo guangc nqoi zuiz oc. Zinh ndaangc mbuo buov in-mbiaatc nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv buov mi'aqv. Naaic yietc nyungc nyei aqv. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei zuiz haaix nyungc baac mbuo saauv jienv dongh mbuo zoux nyei zuiz oc. Yie gorngv taux pou-tong, zinh ndaangc mbuo zoux nyei, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv zoux mi'aqv. Cing-nzengc naaic hnangv nor, bun mbuo simv nqoi, leih nqoi, guangc nqoi mbuo zoux nyei. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh oc, buatc mienh zoux waaic nyei jauv, mbuo yaac caux jienv zoux. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux cing-nzengc, mbuo mv caux ninh mbuo zoux. Ninh gorngv, Yo, zoux nyungc meih mv zuqc hnangv nor zeix mbuo zoux oc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv baac ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh mbuo gorngv liuz, mv baac mbuo corc jienv caux jienv mienh zoux daaih dongh nyungc zoux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh bun cing mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Zien sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv mv haih baamz jienv zuiz mingh. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei mbuo hiuv duqv gorngv zuiz, mbuo mv hiuv duqv. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic zuiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih Ging-Sou gorngv naaic zuiz mbuo zuqc guangc nqoi. Naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic Tin-Hungh se cing-nzengc. Ninh ginv nyei mienh, ninh njoux nyei mienh, ninh fioux nzengc nyei mienh, ninh zuoqc nyei mienh, ninh heuc daaih sienx ninh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Lomaa Sou maaih deix mienh hnangv naaiv gorngv, Lomaa Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic gorngv, wuov nyungc mbuo zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Maaih deix mienh gorngv, O, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zoux zuiz Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo zoux Tin-Hungh zuiz Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, hnangv nor Tin-Hungh nyei en gengh hlo gorx bun mbuo fai? Baulo ninh gorngv, Zungv maiv zeiz, maiv haih hnangv naaic. Zungv maiv zeiz, maiv haih hnangv naaic. Ei zoux zuiz, mbuo mienh waac ninh gorngv, ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Baulo ninh hnangv naaiv gorngv taux Lomaa Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, Ei zoux zuiz nyei jauv sienx Yesu mienh daic mi'aqv. Daic yiem zoux zuiz nyei jauv, ziangh yiem cing-nzengc nyei jauv nyei. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo gengh zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo daic yiem zoux zuiz. Hnangv a'hnoi yie zoux nyungc zuiz. Ging-Sou se gorngv haaix dauh sienx Yesu naaic heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh nor. Mv baac mbuo Iu-Mienh maaih camv nyei, ninh mbuo mv goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo sienx Yesu nor, ninh mbuo maengc daaih mv yienc. Ninh hnangv nor ninh mbuo buangh zuqc Tin-Hungh, Ziouv, Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv orqc. Mv baac zorngv mbuo gengh sienx Yesu mienh, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv naaiv, mbuo mengh gorn, ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, mbuo ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Yo^han ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc yaac maiv hiuv duqv ninh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc. Mbuo mangc naaic mengh gorngv, mbuo doqc Da'yietv Yo^han Sou nor, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh naaic, corc mbuo zanc-zanc yiem mbuo maengc naaic, mbuo zanc-zanc zoux zuiz, zanc-zanc zoux zuiz, zanc-zanc zoux zuiz nor, Ging-Sou ninh gorngv bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Ninh gorngv hnangv nor nyei, mbuo mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Mv zeiz sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Mv gunv gorngv mbuo ziex nyungc, nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh, mbuo gorngv taux Yesu nyei mbuox nyei. Mv baac mv zeiz Ging-Sou wuov dauh Yesu. Cing-nzengc nyei Ziouv oix sienx ninh nyei mienh zoux cing-nzengc. Mv baac se gorngv haaix dauh mienh baamz zuiz oc, haaix dauh mienh baamz zuiz ninh zuqc nyiemc, mv baac ninh mv haih baamz jienv mingh. Naaiv naaic mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei mbuo maaih ziangh hoc naaic mbuo mv duqv yunh mbuo zoux dorngc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo gorngv dorngc, maaih ziangh hoc mbuo mingh dorngc, maaih ziangh hoc mbuo zoux ziex nyungc. Mv baac naaic mbuo hiuv duqv naaic, ov, dorngc mi'aqv nor, mbuo nyiemc liuz mbuo mv duqv zoux jienv mingh aqv. Mbuo mv haih gorngv mbuo hiuv duqv dorngc mv baac zoux liuz aengx zoux liuz aengx zoux liuz aengx zoux liuz, mv baac gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaic doix-dekc taux Ging-Sou njaaux nyei oc. Ging-Sou wuov dauh Yesu naaic ganh nyungc nyei, mv zeiz hnangv mienh gorngv taux nor. Laanh laanh oc, laanh laanh zien-zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. Ninh hnangv nor gorngv, I^saa^yaa Sou yiem Loz-Ngaengc Waac ninh hnangv nor gorngv, I^saa^yaa Sou 35 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, yiem wuov oix maaih diuh domh jauv. Wuov diuh jauv mienh oix heuc cing-nzengc nyei jauv. Maaih uix nyei mienh maiv duqv yangh wuov diuh jauv, se kungx Tin-Hungh nyei mienh yangh hnangv. Liemh hngongx nyei mienh maiv maaih haaix yangh, liemh hngongx nyei mienh yaac mv haih yangh dorngc. Naaiv diuh jauv Yesu ganh zoux bieiv dorh. Yesu ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux Zaangc Diex. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc. Yiem Loz-Ngaengc Waac oc, I^saa^yaa ninh gorngv, zien sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv maaih uix nyei mienh mv haih yangh mv diuh jauv. Kungx Tin-Hungh nyei mienh haih yangh mv diuh jauv hnangv, yangh mv diuh jauv mingh tin-dorngh nyei jauv oc. Liemh hngongx nyei mienh mv baac mv haih yangh dorngc. Ninh gorngv eix leiz nor, meih mingh tin-dorngh nyei jauv ei jienv Tin-Hungh waac, meih mv zuqc cai taux meih sienx Yesu liuz gauh zuqc haaix nor zoux nyei. Naaiv eix leiz nor, Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo sienx liuz Tin-Hungh zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Mv gunv gorngv meih mv hiuv duqv mv baac meih muangx doz. I diuc hnangv, meih ginv ei fai mv ei hnangv, mienh haih mbuox taux meih hnangv nor naaic. Mv diuh jauv nor, Yesu zoux zien jauv. Yangh mv diuh jauv nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh hnangv Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mbuo oc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh nor, naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc. Oix zuqc bieqc hnyouv gorngv taux gorngv naaiv seix oc, yiem mv seix naaiv mbuo mv haih dunh yunh. Yiem naaiv norm baamh gen mbuo mv haih dunh yunh, mv baac haih ziangh cing-nzengc nyei maengc benx, Janx nyei waac gorngv oc, Janx nyei waac heuc sanctification. Mbuo hoqc Ging-Sou nor hnangv gorngv sanctification, fai gorngv hnoi jiex hnoi bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnoi jiex hnoi bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh zoux cing-nzengc, gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux, bun Ziouv nyei waac fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, fioux jienv mingh, fioux jienv mingh, maaih hnyouv oix ei Yesu camv faaux, zoux cing-nzengc camv faaux, guangc waaic nyei sic camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, zuov taux mbuo nzuonx seix mbuo guangc dongh mbuo zoux waaic nyei sic, guangc mbuo zoux waaic nyei sic. Haaix nyungc zeiv oc, zinh ndaangc mbuo mingh saau lomc nyei mienh, mbuo zoux zaqc oc, ih zanc mbuo mv zoux mi'aqv. Simv gorx zuiz naaic hnangv nor, zoux cing-nzengc naaic hnangv nor oc. Mbuo nyei doic gorngv mbuo zoux, mv baac mbuo mv zoux mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei lorqc, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc mbuo zoux nyei, mv baac ih zanc mbuo mv zoux mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo mbatc mbiauz oc, mv nangc gaux, mv baac mbuo dorh jienv nzuonx daaih mbuo zoux zaqc oc, mv maaih haaix dauh buatc, Janx mv buatc mbuo duqv nyanc mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh buatc nyei mbuo mv zoux naaic. Mbuo buatc taux maaih ziex nyungc goiv yienc naaic, sienx Yesu mienh maengc naaic gengh mangc duqv buatc nqaengc maaih mbiuv nyei hnangv nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc nyei. Yiem mbuo zoux nyei nyungc sic meih mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc ninh se cing-nzengc, hnangv Bide gorngv nor. Mv diuh lingc jiez gorn oc, bun taux I^saa^laa^en Mienh yiem Lewi Sou. Ih zanc Bide gorngv bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun taux mbuo, weic mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, ninh se cing-nzengc, mbuo oix zuqc hnangv ninh nor zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz, nzorng zuiz, youx zuiz, leih nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz dongh mbuo zoux nyei. Sienx Yesu mienh hnangv nor, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc yienc. Jiu-baang, jiu-baang wuov joux waac mbuo gapv zunv naaiv mbuo heuc jiu-baang nor. Jiu-baang wuov joux waac naaic maaih eix leiz gorngv sienx Yesu mienh. Sienx Yesu mienh naaic heuc jiu-baang oc. Jiu-baang oc, mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc, benx yietc nyungc mbiuv taux sienx Yesu mienh, yaac jienv nyei bun taux mbuo nyei zingh ginx oc, zoux cing-nzengc nyei maengc naaic. Jiu-baang mienh mv zoux cing-nzengc, fungc haih mbuox mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv, Ov, ninh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zungv mv zoux cing-nzengc, mv simv nqoi zuiz, mv guangc nqoi zuiz, mv nzorng zuiz, mv leih nqoi zuiz. Mbuo hnangv naaiv gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx Tin-Hungh, mbuo mv haih oc. Jiu-baang fungc haih maaih qaqv mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo jiu-baang mienh zanc-zanc sueih zuiz morh linc, bun zuiz gunv mbuo, zanc-zanc baamz zuiz, mbuo mv haih oc. Jiu-baang hnangv nor naaiv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo ganh maaih nqanx ndiangx hlo gorx yiem mbuo nyei m'zing, mv baac mbuo mingh tengx mienh baan la'fapv nor, Yesu gorngv aqv, mbuo mv haih. Hnangv nor mbuo nyei jiu-baang mbuo zuqc gengh zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz, guangc nqoi zuiz, nzorng zuiz, leih nqoi zuiz, liuz cingx daaih mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Deix baav mbuo zungv zuqc gorngv ninh mbuo buatc taux mbuo nyei jiu-baang, buatc taux mbuo nyei hmuangv doic, buatc taux mbuo nyei maengc, ninh gorngv, Ov, sienx Yesu mienh hnangv nor. Hnangv nor nor maaih i diuc hnangv. Ninh mbuo buatc liuz nor maaih i diuc, ninh mbuo buatc duqv nqaengc nor maaih i diuc. Sienx Yesu daaih zuqc hnangv nor ziangh. Ov, naaic yie mbuo mv haih sienx, sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor zoux, mv haih zoux. Ninh mbuo ginv oc, mv ginv tin-dorngh ginv deic nyuoqc. Fai gorngv, Ov, yie mbuo mv baac oix hnangv nor ziangh nyei. Ninh mbuo haih hnangv nor ginv, liuz ninh mbuo haih hnangv nor zoux. Mv baac ninh mbuo maaih qangx haih buatc duqv nqaengc nyei haih hnangv nor ginv oc. Jienv yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Mbuo sienx nyei oc, mbuo zoux. Mbuo sienx nyei naaic mbuo zuqc zoux, ei jienv zoux oc. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz sienx taux sienx ei. Mbuo mv zoux cing-nzengc weic mbuo mv buatc taux cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Mienh camv naaic ninh mbuo mv zoux cing-nzengc naaic, ninh mbuo mv buatc ninh mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Ninh mbuo mv hiuv duqv deic nyuoqc. Yie gorngv se gorngv mbuo oix hoqc haaix nyungc, oix hoqc taux deic nyuoqc oc. Hoqc taux deic nyuoqc bun mbuo gamh nziex taux deic nyuoqc liuz nor, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh weic zuqc mbuo mingh tin-dorngh. Yie mv hiuv duqv gorngv douz buonv naaic, gorngv yiem mbuo laangz naaiv douz buonv dien mbuo daic mbuo gorngv mv haiz kouv oc. Mv baac yiem deic nyuoqc naaic, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz douz mv daic nyei dorngx. Zorqv mbuo buatc ga'naaiv huv daaih gaeng nyanc jienv wuov oc, maaih haaix nyungc gaeng hnangv naaic. Douz yietc liuz mv daic nyei dorngx naaic, mbuo mv hiuv duqv daaih haaix jorm daaih haaix kouv. Mbuo buov zuqc mbuo ganh mv dien mun, mbuo gorngv, Ov, mun gorx mv fungc aqv. Douz mv dien ziangh jamc zuqc mbuo buoz fai mbuo zaux mbuo gorngv mun gorx oc. Peux mv dien mbuo zorqv mun gorx. Ziangh seix mienh yiem deic nyuoqc zuqc kouv naaic, mbuo fungc mv mingh mbuox mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh naaic cing-nzengc, ninh heuc mbuo daaih zoux cing-nzengc nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc, simv nqoi, guangc nqoi zuiz. Baulo mbuox Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev naaiv oc, hnyouv waaic baamz zuiz nyei mienh nyei mbu'ndongx zoux njang ziux hnangv heix yiem wuov lungh ziux njang nor. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 15 yiemc, nzutv zunv nzengc ih hnoi mbuo hoqc nyei. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo yiem naaiv lungh ndiev zoux waaic, zoux orqv, zoux zuiz nyei lungh ndiev. Mv baac mbuo oix zuqc zoux hnangv heix nor njang. Lungh muonz zanc mapv maengh mapv hmuangx nyei oc, mv baac mangc guaic lungh buatc norm heix njang nyei. Faix gorx nyei heix yiem go gorngv waac njang nyei, mbuo buatc haaix nyungc njang nzengc, mbuo mangc duqv buatc nyei. Yiem lungh ndiev maaih camv mienh zoux waaic, zoux orqv, baamz zuiz. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux cing-nzengc nor, mbuo ziux njang, mbuo ziux bun ninh mbuo buatc gorngv njang wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se zoux njang, mbuo aengv ninh nyei njang. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Tin-Hungh cing-nzengc haic. Daauv doix mienh zoux zuiz. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo muangx mienv nyei waac, zoux zuiz bun zuiz, mbuo zuiz bieqc taux mouz laanh mienh. Mv baac cing-nzengc, mbuo leih cing-nzengc Tin-Hungh go, zuiz jaax-zinh mbuo, mbuo zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei Singx Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, liuz da'faam hnoi nangh daaih, bun cing gorngv ninh zoux duqv horpc Zaangc Diex hnyouv. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, sienx kaux ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih, zinh ndaangc naaic ninh mbuo zuqc longc saeng-kuv ziec, hnyangx-hnyangx ninh mbuo longc saeng-kuv ziec, mv baac saeng-kuv naaic ninh nyei nziaamv naaic ninh haih gomv jienv hnangv, mv haih mietc, mv haih fioux. Mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn oc, ninh nyei nziaamv ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, mietc fioux nzengc mbuo benx cing-nzengc daaih. Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux oc, mbuo, bun mbuo haih ziangh caux zoux cing-nzengc, weic mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Mv zeiz gorngv mbuo zoux mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo buatc baamh mienh mangc beih zaangc, mv baac Tin-Hungh mangc hnyouv oc, cing-nzengc nyei jauv hnangv nor. Mbuo zoux mbuo mv zoux waaic nor mienh mangc duqv nyei. Mbuo mv zoux haaix nyungc mienh gorngv naaic benx waaic sic, mv baac Tin-Hungh ninh mangc hnyouv, meih nyei hnyouv hnamv waaic nyei sic nyei fai? Meih hnyouv hanc waaic nyei sic nyei fai? Fai meih hnyouv gengh hnamv cing-nzengc nyei jauv? Ziangh caux zoux cing-nzengc naaic benx mbiuv gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo gengh siang-yungz jiex daaih naaic maaih mbiuv nyei oc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv hnangv. Mv baac mbuo zuqc kauv mbuo ganh oc. Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, meih zuqc kauv meih ganh, meih hiuv duqv nyei, yie nyei maengc, mbuo naaic gaax, yie nyei maengc yie ziangh cing-nzengc nyei fai? Yie simv nqoi, yie leih nqoi, yie guangc nqoi zuiz, yie nzorng zuiz jauv nyei fai? Fai mienh zoux zuiz yie a'hneiv gorx, yie caux jienv zoux. Naaiv mbuo gengh zuqc zaah taux mbuo ganh nyei oc. Maaih deix mienh gorngv, O, yie zuov jienv dangh yie daic yie cingx daaih nyiemc oc. Deix baav meih daic ziouc meih mv maaih ziouc nyiemc. Mbuo zuqc jangx jienv naaiv oc. Deix baav meih daic ziouc meih mv maaih ziouc nyiemc meih zuiz. Meih mv maaih ziouc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv jienv nyei oc, dorh cing-nzengc nyei Ziouv oc, mbuo buatc taux dorh cing-nzengc nyei Ziouv nyei waac. Yie dorh cing-nzengc nyei Ziouv waac daaih ndorqc taux mbuo nyei maengc, daaih bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, bun mbuo kauv gaax mbuo gengh zoux cing-nzengc nyei fai. Mbuo zipv liuz Yesu nyei mienh, mbuo maaih Singx Lingh zoux gong. Mbuo benx, maaih Singx Lingh zoux gong oc, mbuo zuqc maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Yietc nyungc biouv benx cing-nzengc nyei jauv. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ziouv za'eix ziangh cing-nzengc nyei maengc yiem zoux zuiz nyei lungh ndiev, weic bun mienh haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux horpc nyei jauv, mienh buatc taux mienh gorngv naaic Tin-Hungh nyei mienh. Zoux mv horpc mienh gorngv naaic Tin-Hungh nyei mienh. So mbuo zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc dingc hnyouv. Mbuo zuqc dingc hnyouv gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc, simv nqoi, leih nqoi, guangc nqoi zuiz nyei jauv. Mbuo mv zoux mv cing-nzengc nyei sic. Mouz laanh mienh mbuo zuqc bangc Singx Lingh zoux gong tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gorngv dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih zanc-zanc. Ging-Sou naaiv oc, Ging-Sou naaic bun mbuo haih leih nqoi zuiz. Zuiz bun mbuo haih leih nqoi Tin-Hungh nyei waac. Naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc zanc-zanc doqc Tin-Hungh waac nyei mienh, mv maaih haaix dauh hnoi-hnoi zanc-zanc doqc Tin-Hungh waac mienh zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh naaic mv haih. Zanc-zanc baamz jienv zuiz mienh, zanc-zanc ziouc zanc ninh yaac mv oix doqc Tin-Hungh waac, weic zuqc Tin-Hungh waac nuqv taux ninh nyei maengc, gorngv taux ninh nyei maengc. Mbuo buatc taux laengz zingh Ziouv oc, ninh nyei waac fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx oc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Tov bun yie hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, yie aengx haih ziangh duqv ndongc haaix nyei lauh. Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc jiex ndongc haaix siepv, Ziouv bun yie ziangh nyei hnoi nangh jienv mingh. Hnangv taux nzunc qiex nor, ziangh fai daaih nqaeqv yietv diemv qiex, oix zuqc longc duqv horpc haic nyei ziangh hoc. Weic zuqc ih zanc nyei nyutc za'gengh orqv haic. Mbuo yiem seix zaangc mbuo nyei maengc jiex siepv hnaangx biangh nor. Yie mbuo maiv nduqc diuc ziangh maengc maaih lauh oix jiex. Yie mbuo maaih hiuv duqv jangx hnoi nyei sic. Ih hnoi dongh yie mbuo maaih nyei jiex maaih nyei jangx, bun yie mbuo maaih cong-mengh longc duqv horpc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo hiuv hnangv haaix saauv ganh hnoi-nyieqc, mbuo hnangv haaix dorngx maengc maiv nyei ziangh hoc zoux jienv jiex, maiv dungx guangc maengc, maiv dungx buangv ziangh hoc. Ziangh hoc jaaix jiex liuz mbuo maiv haih duqv nzuonx. Mbuo nyei ziangh maengc za'gengh jiex siepv hnangv dongh linh nor. Caux ganh nyei hnoi-nyieqc mbuo nyei ziangh maengc za'gengh nangh, beic taux yietc liuz yiem nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ziangh hoc jaaix caux jienv, mbuo kungx maaih ih zanc caux ih hnoi hnangv. Maiv maaih mienh haih hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Ziangh ih hnoi hnangv mbuo nyei nqa'haav laaix wuov norm hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh